Ball yn disgyn i Ross Stevens. Stevens yn mynd am y gol o bellter. A mae'n berffeth gan Ross Stevens. Gol a hanner o'r hanner ffordd a gol i ennill unrhyw gêm. Y mentro ar y cynnig cynta. Mae'n hyfryd. Os yna gyfle am gol hwyr y dre newydd. Mae yna gyfle gyda Mark Lloyd Williams ar y cae. Mark Lloyd Williams yn taro, ond gol gysur yn unig.